Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu ar kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 22 tarík, 4 mac, 2025. Añára Rohingyar hálotore hon torika loiyóre bodolai faijjum de hoilé, yiánor kessú mouzu loiyóre acá gorí de añí kessú hotá hoiyúm. Ze torika uwá loiyóre zaiyúm, e torika loi zodi añára fura koume buzíyore zodi odot aiccí de zodi óile, añáráre age Allah baade honó kiyá, honó bondaye añáráre kessú gorí no faribó. Bála de bura beggún Allar torfóttu óibo de. Añára zedún niki báiyain Rohingya koum ókkol hátiyar dóijji, laçí suça átot loiyí, átot loiyí bóli hoiyóre fathi bañdír. Onora fathi ek fuçá dó no bañdíyo. Am pablik boni zagói. Fathi uggúa bono. Fathi uggúa boniyóre, ek rastat mazé tíyaiyóre, onora am pablikor zedún niki nojuwan asé, nojuwan iín beggún odot dola goró. Honikóttu mata no foribó, honikóttu dahái diya no foribó, rastaye dahái diya no foribó, maribálla cíkaiye diya no foribó. Onora folana fathi, dosana fathi, omuk fathi, omuk fathi, endilla gorí ar fathir nam diyé de tolla, e Rohingya koumor nojuwan ókkol honó ekkán rasta tuwai no far. Ziyán niki malumat faiyí, ekkán rasta fa bóle golti golti duñron, maiyafuaindóre suk maron, duanot boi sokka kelon, duanot boi zuwa kelon, yoba beson, thiañ gonon, Malaysiar dalal bonon, thiañ gonon. E rasta iín baade oinno rasta bóle no deké Rohingya koumor nojuwan ókkole. Na bóle kiyá bái? Fusár loile. Kiyá fusár lo na bái? Iín kiyólla no fair? Añárattu hoóde bát, faní, thiañ, foicá, gór bari, bou fuain, honó kessúye ga no zura. Añárar Rohingya koumor nojuwan ókkole, kessú nojuwan ókkole karguzari diyé de yián añí aziya onorar muúntu share gorí di. Añárattu hoóde iín kessúye ga no zura, nizor decór gastalar batac, nizor decór gastalar gasór am, nizor decór gasór haththól, nizor decór gasór borói, fúra fúil mari, ettún há foijjé, iín nun di moris diyóre háilam de, e hotá yián monot uçé de. Zaga yián keéngorí loitam, endilla dilor mazé aiyé de. Tóile iín dilor mazé ailé mottor manúic uggúaye zendilla niki bála maincé nicá háile fool ói zagói, endilla hoóde fool ói zaigói de tolla, golti golti duñri, maiyafuaindóre bilki maron, duanot boi sokka kelon, zuwa kelon, yoba beson, thiañ gonon, tóile oinno oinno bizinis goron, thiañ gonon. Ei yián goillé uán foórai zagói. Tóile endilla yián ebbe homot 10 zon 12 zon óibo, ek dhaiyór mazé endilla uggúa genge añára Rohingya nojuwan ókkol, basá basá hírun nan fuain, iíne karguzari diyé de yián onorar muúntu aní diyé de. Tóile onora endilla fathi, e fathi, o fathi, o fathi, o fathi, ítare uite, ítare uite, ítare uite, endilla gorí attack gorí gorí am pablik uddá baijjai baijjai mari felaiyó de yián dahái de. Tóile yián no gorí giyói de giyói. Ehón onora zodi ek rastat mazé zodi ai faro de zodi óile, onorattu honikiyóre dhaka no foribó, honikiyóre tuwa no foribó, góre góre zaiyóre onora ek rastar mazé aiccó de zodi óile, rasta zodi ítara zodi ekkán zodi raikké de zodi óile, añárar Rohingyar nojuwan ókkol, fottí zon zon, fottí salgona nojuwan ókkol, beggún Arkanor zobinolla zan doiyar toiyari. Zan dibolla toiyariyat asé. Tóile onora endilla uggúa manúic tíaile mottor, endilla uggúa manúic neelile mottor, oinno oinno fathi ókkole tui e fathir eçe zoódde né, ene dóri mari félaiyó. E tui o fathir eçe zoódde né, mari félaiyó. Zaito nodór. Toi endilla óile añára Rohingya nojuwan ókkole hoódde, toi añára cún cún, ikká giliyó mari félaile, ikká giliyó mari félaile, uitar eçe giliyó mari félaile, ítar eçe giliyó mari félaile. Tóile añára zaiyum hoçé? Yar bodol beçi fuainnún sibi dóri cúndor gorí tokkol toalalla fi sabilillah hoiyóre boi tákile bála óibo falla. En hoiyóre boi táikke de házaror mazé 990 zon táibo. Házarot. Toi ín añára onora gorídde no. Tóile aññí uggúa nam diyé fathi. Uite uggúa diyé nam fathi. Uite uggúa diyé fathi nam. Uite uggúa diyé fathi nam. Tóile ze fathi bañdé, taré endilla modot goróiya hodún asé dec bidecor mazé faltu ókkol. Ze tará niki nizor maaré maa no sine, nizor baforé baf no sine, endilla maincór fuain hodúne ítararé modot gorí, ítararé fathi zuron diya ba. Tóile ítara zodi modot no goittó, aññí loi tuñí loi fathi gorí no faittám. Añára aró sokkani diyóre, e fathi ban, tui uggúa ban. En hoiyóre usakka gorí di, mani Rohingya koumunore hótom gorí fare, hótom gorí fele. Te yíanolla báiyain, añára entú dure táki. Ar noóile endilla fathi goille fottí zon zone fathi gorí faribó. Ek farar mazé uggúa uggúa fathi banai faribó. Tóile añár farar hotá hoóidde, añár farar mazé aññí uggúa fathi banai faijjum. Age Allah baade Rosul. Fura beggún malumat asé. Tóile añár fara aññí sóli bolla endilla sóli faijjum. Añár farar ata asé. Honó Yahudi Nasara zai no fare de endilla gorí óre fathi bani faijjum. Toi endilla fottí uwá zodi fathi óile, honó ham no óibo né báiyain? Kiyá? Añára rasta siní de tolla. Hon rastattú gile honnúa bollok foribó de. Hon rastattú gile haré bon gorí faijjum de. Endilla malumat asé de tolla. Toi añára malumat asé bóli, añára beggúne zodi ek tebilot boi, ek fatot boi, ek rasta bái zodi añçi de zodi óile, añáráre dhoraibo né no dhoraibo? Ettara haim honó engorí báñgi fare né? Honó ki báñgi no fare? Zodi ekkán haim óile ká, lati mari eddo báñgi félaibo. Toi añára endilla sira sira zakor baáre óiyoré, zetodin niki endilla zak sira bandor annán gorí zodi tákite zodi óile, añára honó halotor mazé añára thiki no faijjum, mohor añáráre báñgi félaibo. Añára zodi beggún zodi ek bunda óiyoré, e matáttu uggúa ban, e matáttu uggúa ban diyóre mozbut gorí zodi óidde zodi óile, añáráre honó kiyá elai no faribó, muúmikká loi zai faribó de, fissá théli di no faribó. Báiyain, añára beci uñciyar zai giyói na. Añára Rohingya koumor fuainde ki hoór? Onorár kosúri diyé diya na. Añárár kosúri diyé diya. Añára uggúa fathi bañdí de tolla, uite uggúa fathi bañdí de tolla, ín añára de onoré kosúri diyé de. Añára ín no goríyoré, añára rasta uggúa táiyoré, rasta ekkánor mazé ham goríbolla kucíc gorí na. Zodi yían no faró de zodi óile, Rohingya koumor torfóttu yíanor icára loi, yíanor information loiyoré, aññí onoráre hoiyúm, honó hátiyar dóriya onorá Bangladecót bóli hoó, Arkanor bútore bóli hoó, honó fathi no tákiba, honó hátiyar dóriya no tákiba. Kiyólla? Añára Rohingya koumor nojuwan ókkole zendilla kualot asé, endilla ói zaibói goi. Yá zodi tuáñra zodi ikká uggúa fathi banai rakíle, uikká uggúa fathi banai rakíle, honó mikká zaito yó no dile tuáñra fathir bol dahái dahái e Rohingya koumor mostokbel hotí zargói, añzi zargói, Rohingya koumor hók añzi zargói, Rohingya koumor matá ma oin dórai diyé diba, oin aró beci zoli zargói. Oin nifaite mone hoile onora ek rastat aiyó, ek kamot aiyó, tóiyore oin nifibó, ar noóile onora zedún niki hátiyar dóri asó, hátiyar dóri aiyín decóttur baáire ói zogói. Bangladecóttun hátiyar dóri lami zogói. Honó kiyé Bangladecór búkorore ar zonor decór mazé, ar zonor háñsor mazé hátiyar dóriya bóli hoiyóre tuáñra koumor muntu nuaiccó. Ar zonor decór mazé hátiyar dóron mani tuáñra nizor decólla ham goríya noó. E decór mazé dhahaiti goríya, cóntarasi goríya, sur goríya. Hotá buzí faijjó né? Zibá niki ehón lac e decór bútore asé. Tuáñra rasta yíanor mazé lamile lamo, no lamile Bangladecór mazé honó fathi ola, honó fathi ola, Bangladecór muhájir kemor mazé am pablik asé de íne, honó fathi ola sóge no saibó, zetodin niki somman diya foijjé, ijjot diya foijjé, etodin diyé de. Mogor honó fathi ola Bangladecór muhájir kemor mazé zodi fúri uiththé hoilé, ehón solibó de lal kéla. Bangladecór muhájir kemor mazé noiya torika loiyóre kéla solibó, am pablike goríbo de hátiyar dóriya zodi Bangladecór muhájir kemot deké. Tuáñrare Bangladecór muhájir kemor mazé tákibolla, Bangladecór am pablikore zulum goríbolla, dóri dóri loi zai mari félaibolla, íinolla fathi banaiyé de noó. Íinolla fathi banaibolla cúzuk diyé de noó. Tóile tuáñra zodi, toóu zodi, endilla zodi fathi ola zodi Bangladecór muhájir kemor mazé gólode zodi óile, am pablike dóriyoré tuáñrare ek kumotot hótom gorí félaibo. Yián mone raikkó. Bái ain, aññí Bangladecór muhájir kemor mazé zedún niki am pablik bái ain ókkol muhájir ókkol asó, onoráre Bangladecóttu ansar ókkol diyé, onoráre ekkér mosolla, onoráre ceba zottonolla Bangladecór muhájir kemor mazé ansar ókkol diyé, ansar ókkole tuáñrare sa sita gorér. Tóile añáráttu honó kessú no lager éçe. Éçe zodi honó fathi ola, cáyet íba ek lombor hoóidde, cáyet íba ARSAr fathi ók, cáyet íba ARSOr fathi ók, cáyet íba Islami Mahaz ók, Zubba ola ók, cáyet íba Nobi Sindar guruf ók, honó fathi olar bol dahádde endilla zodi uggúa eggúa manúic zodi onorá lot faiyé de zodi óile, fura kemp thíyaiyé neeliyóre zane no rakíba, baijjaiyóre yíñot mari félo. Honó hókumotor baza nái, honó kiyór baza nái. Honó kiyé onoráre etek goríbolla, dóribolla ailé ek fúça uddúa gaar uzu nuaiccó. Boóut din foijjonto hábaiyó, e sur dhahaiti ínoré añáráre zulúm gorá faiyó, mari féla faiyó, ek fúça uddúa hañsé nuaibá. Añára iín hótom goríyum de, ziín niki Bangladecór mazé gundai gorér. Rohingya koumor namor uore etek félar, fosai féler, iínoré hótom goríyum de, tuáñra honó focacon, honí kiyá, eçé gaar uzu nuaiccó, iínor mazé matá noiddo. Onorá añáráre ceba zotton gorór, onorálla cúkuriya. Onorá añárár ham yíanor mazé, añárár eçé sur dhahait ziín niki golér, iínoré hótom gorídde thaimor mazé onorá eçé nuaiccó. Endilla hoiyóre kiliyar gorí zuab diba. Fura kemp thíyaiyé neeliyóre. Onorá zodi endilla zodi no goródde zodi óile, Bangladecór muhájir kemor mazé fathi ola, fathi ola gorí gorí Rohingya koumoré kiliyar gorí dóngco gorí dibo. Toi yíanolla bóli hoóidde mor bái ain, Bangladecór muhájir kemor mazé coktottú cokto, luwáttun aró luwá, endilla boniyóre onorá am pablike eçé ziín niki hátiyar dóriya bóli hoiyóre uçíbo, iínoré tuáñra baijjaiyóre mari félaiba bóli acá ummid gorí. Ek fúça uddúa eri no diba de. Honó fathi ola Bangladecór muhájir kemot tái no faribó. Yían añárálla gorba. Yían añárálla mehemanor zaga. Yíanor mazé añára tará honókkan añárár kosúri no deké de, engorí añáráttu sola foribó. Hotá buzí faijjó né? Bangladecór am pablike añára Rohingya koumor torfóttu honó ekkán ek zorabor dilor mazé duk nuaiyé fán goríyóre engorí sola foribó. Añáráre mehemandari gorédde tálla. Toi yíanolla bóli hoóidde, mor bái ain, mor bóin ain, honó uggúa fathi ola, honó uggúa cóntarac Bangladecór muhájir kemor mazé uçí no fare fán, engorí baijjai baijjai mari félo. Ek mac zodi baijja uddé zodi óile ude, eçé Bangladecór muhájir kemot, Bangladecór honó uggúa fathi ola no tákibo, ekkuare céc ói zaibo. Yar baade zaiyóre onorattún zikká gorá fore, ze rastat zaiyóre ham gorá goi fore, zar hók tattú loito mone hoilé, e rastat zaiyóre ham goríyore zar hók te loiyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbororé saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muntun eniya video ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.